Jaya mau susul Pak Haji Jaya. Sumo bilang kenapa ada yang punya. Buat Bapak Namin yang punya pojokan, buat Bapak Haji Jaya. Iya tuh. Buat Bapak Haji Alinya juga. Ada. Saya tarik Pak Haji Jaya, putus-putus talinya. Jangan kenceng-kenceng, Pok. Ya Bapak Haji Ali. Bapak Namin mana ya? Pulang. Kalau saya tarik Bapak Namin, Bapak Haji Jaya mana orangnya? Yang baik hati budinya. Buat Bang Lantur yang punya pelampak. Terima kasih Pak Haji. Kampung Melayu. Masih dilanjut Pak Haji Jaya. Kenapa dalam pergi? Burung berlantur laksana burung. Saya bilang Bang Lantur tenda di cabang kayu. Saya mau tinggal, saya layang tinggal. Terlalu tinggi. Ya terima kasih Bapak Namin, Bapak Haji Jaya. Terima kasih atas bunga-bunga surgawinya dari Bapak Haji Jaya, Bapak Haji Ali, dan juga buat Pak Namin yang sudah bagi-bagi rezekinya kepada vokalis kami. Kami ucapkan beribu-ribu banyak terima kasih. Oke para hadirin tentunya yang berbahagia, Lagu-lagu Gambang Kromong tentunya kami rasa cukup sampai di sini karena waktu sudah malam. Kami akan bawakan session yang ketiga, yaitu kami hibur bersama lagu-lagu Dutya dari Pusaka Iyo Boksan Sinar Komala. Session yang keempat yaitu kami akan bawakan jalannya cerita lenong semalam suntuk. Ya, tentunya buat pemain musik di mana saja berada, saya harap naik ke atas panggung. Tentunya kami mohon maaf, beribu-ribu maaf para penggemar lagu-lagu Gambang Kromong.